Hola, hoy te voy a hablar del tema del bruxismo, que hay mucha gente que lo padece. Es un movimiento inconsciente, involuntario, que lo hacemos generalmente de noche y hay un montón de ejercicios que podemos hacer despacito, mejorando día a día para llegar a hacerlo como hábito, para empezar a relajar toda la zona de la mandíbula, la articulación temporomandibular, ¿sí? Y a la vez también relajar el cuello, los hombros. ¿Por qué? Porque generalmente cuando hay bruxismo es como si hubiera una red de problemas que desembocan en el bruxismo, que es el síntoma que nosotros vemos visualmente. Pero hay un montón de otros problemas que nosotros podemos estar teniendo que terminan o desembocan en esta contracción de la mandíbula, ¿sí? Y que pueden ser el estrés, la depresión, puede ser, las actividades diarias que nos generen tensión, ¿sí? El post-ejercicio puede ser tener la curvatura de la columna rectificada, entonces esto nos lleva a mantener el cuello hacia adelante, o sea, la cara hacia adelante, y esto nos genera también una tensión. Hacer mal los ejercicios, otro de los motivos son un montón, hacer mal de los ejercicios que pueden ser del abdomen, que yo siempre reitero en las clases, que la gente tensiona el cuello para hacer el abdominal, en vez de hacer la fuerza con el abdomen, la realiza con el cuello. Bueno, pueden ser múltiples los factores del bruxismo, pero principalmente cuando nosotros atendemos este problema, que tiene que ver también con las actividades diarias y cómo uno afronta las actividades día a día. De los tratamientos efectivos es una placa, ¿sí?, que realizan los odontólogos para protección de las piezas dentales. Es importante el tema de las placas porque nos van a cuidar que en esta tensión que nosotros hacemos dormidos y apretamos al tener ya esa placa, vamos a hacer de cuenta que mis deditos son la placa que separa, con el tiempo no se van a desgastar ni romper las piezas dentales. A nivel dental o de la boca sería una buena opción, pero no es la única opción. O sea, una de las opciones es ir al odontólogo y que nos hagan una placa para bruxismo y hacer el mantenimiento cada 6 meses con el odontólogo. Y otra muy importante es realizar ejercicios a la mañana y a la tarde para tratar de descontracturar esta zona. Nosotros, para explicarte mejor este tema, para que te adentres en lo que es la anatomía de la mandíbula, nosotros tenemos en la cara el músculo que se le llama macetero, que ese es el músculo que se tensiona, ¿sí? Está siempre contracturado, pero no está contracturado un ratito. Cuando nosotros tenemos este problema de noche, que son muchas horas las que se duermen, son entre 8 y 10 horas aproximadamente, todos los días, entonces es un músculo que está generalmente tensionado. Muchas horas, en el día son muchas horas a la semana, son muchos días, son muchos meses. Si nosotros hacemos un tratamiento con un fisioterapeuta y hacemos una sesión de 45 minutos o una hora, vamos un día, sentimos la mejora, no vamos más por 2 meses y me vuelvo a acordar del problema cuando me vuelve a surgir el dolor. ¿Cuál es el inconveniente de esto? Es que es preferible hacer de esto un hábito y que yo esté trabajando 2 minutos al mediodía, a la mañana, 2 minutos a la noche, para tratar de liberar toda esta zona y también a la vez relaja. Estos ejercicios que te voy a dar relajan el cuello, ¿sí? Relajan los hombros, ¿sí? Relajan acá la cara. Bueno, cuando estamos tensos tendemos a estar así tensionados. Entonces, en la medida que yo pueda mejorar un 1%,
en un año voy a mejorar un 365%, que es un montón. Y es mejor que una mejora lenta, como por ejemplo hacer una sesión y en 2 meses repetirla. Yo prefiero que sea despacito y de a poco, y así se van haciendo los hábitos como con la actividad física y demás. Entonces, son 3 o 4 ejercicios que les voy a dar para ir mejorando, y son unos minutos a la mañana, unos minutos a la tarde. Otra de las cosas importantes que te quiero decir es que estos ejercicios generalmente son fáciles, los puedes hacer en tu casa, los puedes hacer sentada, acostada. El tema es que tengas disciplina y constancia, porque con disciplina, con constancia, con un plan, ¿sí? Me ordeno y digo, bueno, a la mañana me levanto, me lavo los dientes, desayuno y me pongo a hacer estos ejercicios para llegar menos tensionada al trabajo, al colegio o donde sea. ¿Sí? Entonces, porque esto afecta también tanto a grandes como a chicos. En los niños, cuando se realiza, cuando están desarrollando la articulación de la mandíbula, tienden a hacer bruxismo de noche. Se escuchan los nenes, pero es normal hasta una determinada edad. Ahora ya si después de los 7, 8 años, además también a veces el mismo que le salgan los dientitos o los molares generan esta tensión por los dolores, entonces los nenes tienden a hacer así, los niños, ¿no? Ya después de los 7, 8 años hay que prestar atención, porque puede ser que el nene esté sufriendo algún tipo de ansiedad o de algún problema, que hay que prestar atención si el nene transcurrido los 7, 8 años sigue bruxando. Por otro lado, hay gente, yo te voy a dar ejercicios en los que vas a relajar el cuello, ¿sí? Y la gente que tiene rectificación de cervical, hola, yo soy una, mejora un montón, porque sentimos el alivio del cuello, ¿sí? A la vez de la espalda, porque la cabeza es como que está siempre pesando y como que comprime las vértebras, y al tener la rectificación cervical genera dolor en la cervical. Entonces estos ejercicios alivian un montón, te vas a sentir mucho más aliviada. Otra de las cosas que quería aclarar es que a veces la gente, al hacer estos ejercicios u otros, siente mareos. Los mareos se dan porque yo siempre explico lo mismo. Cuando nosotros tenemos una manguera en la que pasa el agua, por ejemplo, una manguera en la que riega el jardín, y vos la pisás, ¿sale mayor o menor flujo sanguíneo? De agua en este caso. Menor flujo, ¿sí? De presión de agua, porque yo estoy pisando la manguera, sale menos agua. Nosotros, al tener tensionado el cuello, al estar tensionados, hay una arteria que pasa dentro de las vértebras y está con toda esa tensión del músculo y la está apretando. Entonces, ese flujo sanguíneo se ve disminuido. Cuando nosotros empezamos a hacer estos ejercicios, que se libera el cuello, abre el paso del agua o de la sangre, en el caso que estoy hablando yo, abre. Entonces llega un impacto de flujo al cerebro, que eso puede ser los que nos marea un toque al principio, pero es totalmente normal, porque estamos acostumbrados a estar como en mínimo con el flujo sanguíneo ahí, porque está todo tensionado. Y esta zona es como que la mochila que siempre sentimos todos, que acaban los problemas, las ansiedades, las angustias, las tristezas, las decepciones y demás cuestiones. Así que bueno, estos ejercicios te van a servir, los vas a hacer, y trata de mantenerlos en el tiempo, de que no sea algo, como yo siempre digo, como con la actividad, que sea un hábito. Entonces vas a ver la mejora más rápido y vas a sentirte más liberado y liberas tensiones. Otra de las cosas que te quiero explicar antes de los ejercicios es que cuando nosotros hacemos a veces para relajar un músculo, por ejemplo, para relajar estos que son los extensores,
para relajarlo, yo tengo que hacer un movimiento contrario. El cerebro relaja un músculo para contraer el otro. Entonces, en este caso, yo haciendo esto, contraigo este músculo anterior y se relaja este músculo. Por el contrario, si quiero relajar el bíceps, voy a hacer una extensión de brazo y voy a relajar el bíceps, pero se está contrayendo el tríceps. Siempre son los movimientos antagonistas, ¿sí? Que permiten hacer un movimiento relajando el otro para que se realice bien el arco de movimiento. Entonces, en eso nos vamos a basar para hacer estos ejercicios. El primer ejercicio va a ser, vas a estar sentada o sentado en una silla, la espalda apoyada atrás del respaldo, relajando los hombros. Y lo que vas a trabajar es para descomprimir el cuello. ¿Cómo lo vamos a hacer? Hay dos maneras. O con los deditos acá abajo de la mandíbula, en unos agujeritos que tenemos acá, ¿sí? Hay unos espacios abajo de esta parte de la mandíbula inferior, hay dos agujeritos y ahí vamos a relajar, vamos a dejar los deditos fijos y vamos a relajar el cuello para adelante. Es importante que no tengas la boca cerrada, sino que la vayas relajando. Mira, yo me voy a poner de costado para que me veas mejor, para que veas cómo se relaja el cuello. Yo voy a dejar acá, es como un apoyo, como cuando la bicicleta vos le dejás el pie, parecido. Bueno, vas a poner los deditos acá, bajo el cuello. Lo vas a hacer de 6 a 8 veces. Y la boca, no importa que esté al principio cerrada, pero cuando empezás a hacer el movimiento hacia adelante, tiene que ir relajándose. La bisagrita de la mandíbula hasta acá, yo necesito que se vaya relajando. Entonces, bajo, relajo la boca. Ves que mi boca está relajada, ¿sí? En estos ejercicios de ir hacia adelante, me voy a poner acá, el cuello empieza a mejorar su curvatura. Yo no hago esto para adelante con los hombros, yo estoy derechita, lo único que hago es dejar caer la cabeza. De 6 a 8 veces y empieza a relajar la zona del cuello. El segundo ejercicio. Como te expliqué, esta zona, que se llama la zona del macetero, hay un músculo grande y siempre está contracturado cuando está contracturada con el bruxismo, ¿no? Entonces lo que vamos a hacer es, con dos deditos, con la puntita de las falanges, vamos a hacer, acá hay un huesito, tuqui, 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 que llega hasta acá. Por debajo de estos pómulos, que lo vas a sentir, vas a hacer circulitos hacia afuera con uno o con los dos deditos y vas a ir relajando todo ese músculo que está recontracturado. Y la boca lo mismo, la dejas caer. La dejas caer. Yo ya me estoy relajando ya. Te relaja, posta. Vas ahí, tuqui, circulitos hacia afuera, llegás hasta delante de la oreja y seguís haciendo los circulitos. La boca tiene que estar relajada, no la cierro, sino que dejo todo relajado y los circulitos son hacia afuera, hacia afuera, hacia afuera. Estas técnicas también yo las aplico en los masajes para relajar esta zona, porque siempre están contracturados. Y el tercero es, vas a juntar los dos deditos y los vas a poner acá donde termina justamente este huesito, abajo que no hay nada, que está como si quisieras encontrar los dos deditos por dentro de la boca, pero vas a hacer presión hacia adentro. Pero ojo, las personas que tienen algún problema de articulaciones, artritis, artrosis, algo de eso, lo van a hacer
con los nudillos, que así no provocan tanta presión sobre la punta de las falanges. Los que no tienen problema lo hacen ahí y van a hacer presión hacia adentro y aflojo, y también voy a llevar el cuello hacia adelante. Adentro y aflojo, hacia adentro, yo un llave de rienda y aflojo. Lo mismo acá. Cierro, abro. Cierro, abro, cierro, abre la boca. Veo que están todos relajados y aflojo. Bueno, estos 3 ejercicios. Yo ya me relajé, por ejemplo. Te quiero contar que es una cosa espectacular. ¿Qué pasa? Todas estas técnicas de relajación ayudan a descontracturar el cuello, a descontracturar que se llama esternocleidomastoideo, que se contractura cuando estamos nerviosas, cuando nos ponemos así con ira, con alguna situación en particular, y el cuello. Yo siempre también recomiendo hacer circulitos en el cuello, mirando hacia adelante. El tope te lo pones vos para relajar la carita. Entonces tenés como, ¿viste los cuellitos ortopédicos? Acá, entonces haces como un abrazo al cuello con tus manos, no te ahorques. Bajo. Bajo. Y relajo, relajo, relajo hasta la base del cráneo, ¿viste? Y ahí relajás y terminás con este masaje espectacular de cabecita, de cuero cabelludo. Vas ahí descomprimiendo también el cuero cabelludo. Bueno, estos son los ejercicios que yo te recomiendo, que sugiero. Son ejercicios fáciles, efectivos, y vas a ver que te va a venir súper, lo vas a sentir que realmente te mejora todo, porque nosotros estamos con situaciones de la vida diaria, nos tensionamos y a veces no lo demostramos, pero empiezan los síntomas, que son estos de rechinar de noche, y a veces se escuchan los ruiditos. Y como los dientes se pueden romper, está bueno que te pongas una placa, pero no es la única alternativa o no es la única salida. No es que me compro una placa o me la hace el odontólogo y me olvido y la tengo 5 años. No. Cada 6 meses hay que volver al odontólogo para que te la ajuste o te la arregle. Hay que volver. Y también podemos sentir cuando estamos haciendo esto de los circulitos, podés sentir viste como los nudos que se sienten en los músculos. También esto se puede tener algún nodulito, algún espasmo. Entonces, si vos te autodescubrís un nodulito, tendrías que sacar el turno urgentemente con un fisioterapeuta para que te haga las técnicas para desbloquear ese nudito y trabajarte bien para sacarte. Mira, yo ya me relajo, me duermo, chicas, en el video, me vuelvo loca. Me encanta. Pero bueno, es una de las técnicas que también yo me aplico, por eso siempre todo lo que sea para bien, para bienestar, yo lo brindo generosamente porque me gusta que la gente pueda también sentir bienestar. Si te gustó el contenido, te pido que te suscribas, que le des like, que apretes la campanita, y si necesitas a alguien o conoces a alguien que pueda llegar a tener este problema y le puede llegar a servir estos ejercicios, pásaselo. Seamos generosos.